Bafethu, kanti ehlekisiphi apha? Ithini ndinibaliseleni into yoba uGeneral Feroz Khan kuthiwa ubanjelwe ntoni ne? Or babanjelwe ntoni? Mos babanjwe beyi-3, civilian, andimazi uba nguTariq Downs na. Then kube nguye uGeneral Feroz Khan plus uIbrahim Kadwa. Babanjelwa ntoni? Kuthiwa sithathwa kuthiwa pha ngo-2021 yena lo yi-civilian ke wathi ePPP ko-OR Tambo wabanjwa ephethe i-gold bar kwi-handbag yakhe. So andazi besadiphes baba ngumuntu ongumama, so kuthiwa kwi-handbag yakhe wabanjwa naloo nto leyo. Apha ebanjwe khona bathe bebhizi bemprocessa bemthini, wavela nento ethi hayi uyi-undercover cop apha. Phantsi koba ke phofu into yakhona yaya kwaphethe kufike yena uGeneral Feroz Khan sekekhona into ethi hayi uyi-undercover cop, ungathi kwa-crime intelligence, ingathi uyi-agent, into ngathi njalo. U-spokesperson utsho uthi hayi kaloku bona banemigaqo siseko kuba nama-documents namaphepha babanawo abantu bekhona, but because wayengenawo loo maphepha lawo waphethe ebanjiwe. Hayi apha ebanjwe khona waya beva kuthiwa hayi lo mntu ukhululiwe uriliselwe ngakwi-ofisi kaGeneral Feroz Khan. Ningalibalanga nakulaa mcimbi lo apho kwathi wabulawa khona u-Emmanuel la suspect yaseboxburg. Niyakhumbula mos kwathiwa yavela into yoba makufonelwe uGeneral Khan, wakhona omnye uthi makufonelwe uBrigadier Julius Mkhwanazi, baphethe kubizwe uBrigadier Julius Mkhwanazi. So ingathi ngumntu nje okuspeed dial yena uGeneral Feroz Khan lo. Hayi ke kuthiwa wabe uyariliswa umntu akhona uriliselwa ngaphaya phi kwi-ofisi kaGeneral Feroz Khan, kuwukuthi yena wafuna into yoba makariliswe. Bala aba baqina yaya beva sokuthiwa hayi icase yakhona itheni ichithiwe yinto efaka ama-gold bar. Hayi ke kungathi ke ngoku lapho seyingena khona ifaka including ke ngokubani uIbrahim lonya omnye okubonakala bafethu kanti ehlekisiphi apha kwenzekalani. Hayi ke ba-appearile ke ecourt bobathathu bariliswe ngebheyili zama-20,000 each namhlanje eKempton Park Magistrate Court. Enhleke kwenzakalani bafethu eSouth Africa? Ni-awe ningalibalanga kaloku inkulu yenkosi. Anilibalanga ndithi baseke national ngoku because kuthiwa le arrest lena yenziwe ngama-PKTT. Bafethu kusekude apha siya khona, but nje the mere fact yoba baqalile ukubabamba and now that baphume ngebheli zama-20,000 each ke ingathi case yakhona ipostponelwe to i-14 zikaJulayi 2026. Ogeneral bethu bafethu ama-top cops lana ne cover operations, you must be an SAPS officer, and a court must have granted you and authorized for you to undergo an undercover operation. We then realized as well at the time that he was not an informer, because for you to become an informer, you must be registered by the SAPS, you must have a handler and so on. I won't go into detail because I'll then be exposing how our intelligence works and how we conduct our operations. So at that time, we are told that one of the generals was then called in, Major General Khan, and he was called by this particular, or he communicated with this particular suspect. He then made a few phone calls to Major General Kadwa at the time that are still allegations, and they basically at that time interfered with ongoing police operations, in that they indicated that the suspect was a police agent, and at that time the Hawks officers on the scene were refusing to release this particular suspect from custody. But later on that day, we are then told that the suspect that was found with the gold bars was released to Major General Khan's office. I won't go into detail as to who he was released into and further detail on that, because the matter is before court. And we are told that then the two senior officers then interfered with police investigations. The suspect was never arrested for being in possession of those precious metals without the necessary documentation. The gold bar was seized at the time, and we have confirmed that it is still in our possession. It's still in our forensic science laboratory.